Tini sangrung salo TTAADC haphangni Luajuba kaisa hamkrai samung bwtangno twi kokchabo achuklaikha. Aro manjakha TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia khobwi EM, MDC, Zonal Chairman, Sub Zonal Chairman rok. Asalni kokchabo laithangnai salo tamo tamo hamkraini samung bwtang khlaijakha tei bwskangni salo tamo tamo samung bwtang khlaijaknai abono twi kok salaikha. Belai khe hambai, tini Swrangchati nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Tini chini development issue no twiwi joto sub zonal tei zonal ni chairman including chini MDC mai khe chwng meeting khailaikha ADC ni je tabok samung cholai tongmani thani o chini teibo smooth function khainani bagwi, chini communication no teibo speed khainani bagwi chwng discussion khailaikha. Jani ja sub zone ni amchaini lukurokni problem rok chwng khwnalaikha, discussion khailaikha. Tei o problem no bahai khe solution khailainai, bono twiwi chwng discussion khailaikha. Phainai salo chini ADC haphang bai je samung cholimani no joto amchaio no, joto lukurokni thani o no sok rwimani bagwi chwng bahai khe samung khainani nang, botorokno twiwi bo chwng kok salaikha. Tini kwbangma sub zonal ni phaiwi je kok sanai rok, development issue no suggestion rok phainai rok, je nangmani kok rok sabaikha. Chwng phan kwrwini bisingtwi phano chini PWD department, ARDD department, nini forest department, omo hai je important department rokni functionary rok state bai tei ADC ni tang thani o onek problem tongo. Botorokno bo joto sub zonal chairman, zonal chairman rokni khoktwi problem face khai tongmani rok chwng khwnalaikha. Chwng higher authority meeting achuknai, meeting achukmani yagulo teibo bahai khe chwng chini ADC ni je zonal, sub zonal o development work no equally samung tang manai. Botorokno twiwi chwng decision nanai, tini je borok suggestion rwmani, office ni chairman rok accommodation kwrwi wngwi tongmani rok, furniture kwrwi wngwi tongmani rok, chwng ADC ni omo hai obostha o ma tongmani rok jotono sai mano. Tani hwnkhe chini ADC no tabok swk jora bonchito khaiwi tongmani. State government ni hoite chwngno je nangmani rang rwya, jotono sai mano je fund budget sok phaimani obo 90% no salary purpose thango, employment rokni beton ni purpose thango. 10% bai je samung cholimani no, development ni samung cholimano chwng bahai khe equally joto ni thani o samung khai mano, omorokno twiwi tini salaikha. Hambai. Sir, mani khe je tabuk chini ADC haphang phaimani bisingo, tabuk tini to salaijakha je agi haphang phaimani bisingo, tabuk tini to salaijakha je agi tamo khaijakha, aborok le agilo tamo tamo bwtang rok bahai khe hamkrai rok bai khaijakha. Agini samung tang bwtang to nirok jotono nugo, chwng ADC haphang phaimani yagulo school education chwng development khaikha Khumpui o. Nini agi je jaga student admission wngnani hinkhe kisa no 100, 150 no phaio, tani hinkhe school ni obostha belai hamya. Taklai ni o chwng nukha 1400 jona admission wng phaio. Omo to lukurok no sai mankha je Khumpui o education quality belai hamwi thangkha. Healthcare ni facility jotono nugo, MoU ni bisingtwi sara Tripura o guriwi Apollo ni hospital ni doctor rok treatment khai tongo. Chini oroni healthcare no bo Khumulwng Kherengbar o bo chwng development khai tongo. Tei bo panchta chwng nanani saktharwi tongo. Nini omo hai kheno chwng VC, village committee ni no bo chwng teibo kaham khe function khainani bagwi chwng agi 33 ta sub zone tongmani, 44 ta khaikha, bari roi rokha, teibo panchta JDC tongmani, zonal development committee tongmani, zonal office panchta tongmani no chwng atta khlaikha. Omo hai khe teibo chini samung bwskangni bagwi chwng proper facility chwng roi manai jak, boni samung thangwi tongo. Nini fisheries development, boni bagwi chwng project swnawi tongo, bahai khe sara Tripura o chwng chini fisheries department no chwng implement khai mano, bwskangni planning khai tongo. Hingke development bolte chwng tma ba chini rules and regulation bo chwng tobowi tongo. Sara Tripura o ADC amchaio agi chwng nugo, chakri nana thangkha hinkhe 100 jon chakri nakhe 69% buini bwsano chwng ma rwo. Chwng jotono saimani ADC hinkhe Tiprasa ni bagwi, phiyaba chakri o hinkhe buini bwsa 69% nawi thango. Tini chwng bono rules swlaikha, 100% Tiprasa chwng chakri nanai, omo hai khlaio. Hingke jodi o tak state ni approval maya, haiphano chwng nawi tongo, Khompui o jeta chwng Khompui wngthung nini onyanno jaga o chwng khoroksa khoroknwi job nathani phano chwng 100% Tiprasa chakri nakha. Omo chini uansukmung tei nahormung. Phainai salo bo chwng vacancy je tongmani rokno chakri nakha hinkhe jotoni bangwi Tiprasa no wngnai. Omo hai khe chwng rule swnai tongo. Tei achuklaimani tini o panda noni meeting o sabo sabo wngwi achukjak sa? Tini to achuklaimani to chini Honorable MDC Robindra Debbarma, borom gwnang MDC Ganesh Debbarma, borom gwnang MDC Runel Debbarma, borom gwnang MDC Uma Shankar, borom gwnang Hongso Kumar Tripura, borom gwnang omo hai khe teibo JDC ni chairman aat jona jotono tongo, 42 jona sub JDC ni chairman jotono tongo. Sub zonal o. Hingke borokno twi.